Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar zeduggún Rohingya baf báiyain asó, maa bóinain asó, beggúnoré hás gorí mor torfóttu cúkuriya gorá zar. Ehón ziyán news tulá giyé ré, yián Reuters news e gotá hailla publish goijjé, publish goijjé de zibá niki Rohingyar militant group, mani Rohingyar Bormar extremist zalem ókkolor hélaf mazé de asé, laçí cúça loi tíyaiye de Rohingyar zibá niki tonzim asé, ókkol tonzim, Rohingyar self defense gorédde, Rohingyar right of self determination ore aníbolla, Rohingyar right ore aníbolla bóli ze kucíc gorédde tonzim asé, íbar torfóttu condemn goijjé zedún niki refugee camp or mazé violence ór, ar de asé Bangladecor refugee camp or mazé zedún niki maramari, haçahaçi, dóradóri ór, iín loiyóre Rohingyar tonzim loi bazá nai bóliyóre, ar de asé zedún niki social media mazé de asé zedún niki hórafi ókkol gorér, ekzonore ekzone elzam ókkol lagar, ar de asé ziín niki iínoró de asé Rohingyar ókkol zibá jamaat asé, íba de asé bazá nai de yián de asé, tarár honó de asé member no de yián tará de asé clear goijjé. ARSA r torfóttu de asé uán clear goijjé de, Rohingya militant condemns violence in refugee camps amidst report of killing. Rohingya refugee camp or mazé ze manúic mari félar, kotol gorí félar, dórai di félar, haçi di félar, iínoré de asé tará condemn goijjé, yián de asé yián hóraf ham, endilla ham no gorá foribó, en hoiyóre tarár torfóttu condemn goijjé en hoddé. Rohingya militant group or torfóttu de asé uán aros goijjé de tarár follower ore, taráre, lekin ARSA re support goré de manúic ze tará asé, tarár hañsé de asé uán request goijjé de, message diyóre, hoddé tuáñra ziín niki maramari, haçahaçi ór, iín de asé hóraf ham, iín de asé ói no fari fán, tuáñra de asé iínottú basi táka foribó, iín de asé ói no fare fán gorá foribó, ar iínor mazé Arakan Rohingya Salvation Army hoddé itará honó bazá nai, involve nai, iín tarár aró de asé iínoré condemn goríyóre de asé yián clear goijjé de. Ítarar torfóttu hás gorí Rohingya refugee ókkolore de asé uáno aros goijjé de ki, hóraf hamor mazé honó bazá no tákibolla bóli, kiyólla iín de asé tará hókolla lore, tarár ham no, iín hoiyé. Toi ARSA Alekinor de asé leader torfóttu uán de asé hoi diyé de ki bóli hoilé, ziín niki Bangladecor mazé Rohingya refugee ókkolore dóri loi zai bon gorí era, mari féla, iín niki ór, iín de asé hóraf ham, iín honó bála maincé gorí no fare. Ei jiníc iín de asé zoldi bon ówa sa, iín de asé iínoré condemn gorá zar, iínor Bangladecor kessú media de asé uánor report ore goijjíl, iín de asé ARSA r loiyóre bazá asé bóli hoiyóre, yiánoré ítara de asé deny goijjé, yiánoré ítara añára iín loi honó involve nai bóli yián hoiyóre hoiyé yián hoór. Etolla hórafi ham báiyain murubbi ókkol, hórafi hamottú basa táka foribó, basi táka foribó, íba zibá óibo. Rohingya óiye de óile Rohingya crime gorí no fare, Rohingya ye honó hóraf ham gorí no fare, Rohingya ye honó zulum gorí no fare. Rohingya hoddé iín de asé innocent, ítara de asé peaceful fosón goré de koum. Rohingya ye hóraf hamor mazé honó halotor mazé bazá táki no faribó. Etolla Rohingya koumoré aros gorá zar, añárar torfóttu barbar gorí aros gorá zar, onora honó ekkán crime, zulum, iínottú basi táka foribó. Añára peaceful, cánti fosón gorí de koum. Añára hóraf ham loiyóre keéngorí bazá tákiyum? Añárar koumor image ore hóraf goríbolla bóli honó propaganda goré ókkol ziín asé, taráre honó halotor mazé zaga di no faribá. Ziín hóraf manúic asé, iín hóraf tákibo, iínoré honó endilla hóraf ham iín de asé goríbolla taráre rasta di no faribá. News yián Bangladecóttu. Bormar mazé de asé Rohingya refugee ókkol repatriation gorá, yián de asé dinottú dine kothin ói zargói, ar de asé yián lamba ói zargói, ar yiánor honó date sára, ya sára endilla ói zargói, yiánor de asé añára feel ar óir en hoddé. Kiyólla bóli hoilé, ehón de asé Bormar bútore hodin conflict mani Arakan Army edde Mogore e zibá asé íba loi edde de asé Bormar military ókkol loiyóre maramari soler, iínor zoriya aró de asé fissá zargói en hoór. Toi UN or agency ókkol edde Bangladecor government e de asé Rohingyar zibá niki project loiyé, Rohingya refugee ókkololla Bangladecot, íba de asé medium size or loiyé ítara. Ítara hoiyé de ki Rohingya refugee re bosór, der bosóror bútore taráre repatriation gorí añára decót foóñsai faijjum en tháriyoré tará de asé íba medium size or, tará duniyaittú sáaijjo magite ar de asé eçe ziín niki ham horos ókkol refugee camp ot íba medium size or goijjé, íba long term taráre eçe raká foribó endilla no goré. Íba de asé medium size or goijjíl. Te ehón zettór mazé e de asé tokoriban 18 mac furai giyé, 19 mac furai giyé, der bosór ói giyé, 2 bosór hañsar. E time ot de Rohingya refugee ókkol de asé repatriation gorí nizai no farer. Te ehón tará hoódde ki Rohingya refugee ókkolor fuaindóre de asé elóm di no farir. Ítararé añára de asé hom thaimor gura fuain suain túra múra fori fare de duror bebosta. Tobe ar de asé añára hono hái no gorí. Ehón yíanottú yó Rohingya refugee ókkol de asé mairó mori giyé. Ar NGO ókkolor ziín niki foicá hori tará de asé sáaijjo ókkol, medium size or tará de asé iya goijjíl de. Te ehón yíano endilla ói roiyé. Te yíanor mazé de asé difficult ór. Kiyólla Bangladece yó medium size or tarare proposal dil de NGO ókkolore. Hoilde ki bosór der bosóror bútore beggún de asé céc gorí faribó. Te ítara ham horos goitté refugee camp ot endilla goijjé de. Te ehón ítara November or mazé de asé, last November or mazé tara de asé 2600 foijjonto manúic de asé dibolla processing goijjíl. Te íba gorí no fare. Te tara one by one failure ór. Bormar bútore dhoilla bodhoilla crisis ókkol ór. Diya gorer, yíanottú Bangladece la buliyóre refugee ókkol di no farer. Ehón Rohingya refugee ókkol de asé, kessú camp or bútore asé de tarare kessú ham horos dir, Rohingya refugee r fuain ókkol. Te ehón Bangladecor manúic ókkol, public ókkol de asé, elakai manúic ókkol jobless, mane ham sára, tarare no dir, Rohingyar bútoror tura mura elóm foijjé de endilla fuain inore ham horos dir. Ei endilla de asé hodin jinis loiyóre de asé, Rohingya crisis hodde yián beci ehón de asé, beci dhor crisis boni roiyé, yíanore keéngori hótom gorí faribó. Yíanore hótom goríbolla joldittú joldi ziba Bangladecor Refugee Relief and Repatriation Commission asé, zibar nam Abul Kalam Azad, íba de asé, yián de asé, news or mazé de asé, hotá yián hoiyé en hoddúa. Hámaka, toi jinis ókkol endilla zettór mazé óiye yer, toi tarare de asé, ítarare tura mura de asé elóm foribar chance dir, tara zodi ham horos saá de óile gorí fare fán. Lekin ehón Bangladeci ókkol jobless ói boriye. Bangladeci ókkol tarar hálot bigara, manúic ata hañsor maincóttu de asé ham lagibó. Toi añára NGO ókkolore baáror manúic loito no di kiyólla, NGO ókkolore medium size or ziba añára proposal di híbar mazé baáror yián ókkol bec loito no di, refugee camp or bútottu fuain suain dóre de asé job dibolla hoiyé. Te ehón dekí de añára long term hísafe Bangladecor zin niki public ókkol asé tararó dabi dawa demand ókkol uçér. Toi jinis inore de asé crisis dhoóñr boinné. Inore de asé keéngori añára hótom gorí fariyum, Rohingya refugee ókkol repatriation gorí wafes decót zodi foóñsai fari de óile tarar sóhi salamote. Toi añára repatriation goríbolla ziba November sailam, ibar mazé de asé NGO ókkolor torfóttu demand accíl. Iba voluntarily repatriation no ór buli tara dabi dawa ókkol goijjíl. Endilla hodún crisis. Toi ehón tarare keéngori yóre de asé mosala in hól gorí faribó, joldittú joldi yián de asé beggúnottú de asé interest diya foribó en hoiyé. Amerikar mazé asé de Rohingyar zin leadership de, de Rohingyar de asé activist ókkol, Rohingyar advocacy group, tara beggúne de asé Amerikar mazé, Amerika Washington DC mazé zin niki Bormar opposite or mazé loredde de asé, Bormar de asé party ókkol asé. Ere bútore Kachin, Shan, héndilla Karen, zin asé eriya, tara to beggún loi miliyóre Amerikar mazé tara uggúa de asé conference goijjé, conference ibar mazé hár zat ókkol de asé házir accíl, ere bútore Rohingyar activist ókkol házir accíl, tarar torfóttu Amerikar de asé government ore de asé tara mani zor diyóre dabi diyé de ki buli hoilé Rohingyar issue joldittú joldi hótom goró, Rohingyar de asé citizenship guarantee goró, Rohingyar ze zulum genocide goró, genocide joldi bon goró, ar de asé Rohingya koumore zulum goijjé de, zulum goróiya ókkol ze tara asó, tarare de asé ICC mazé tuliyóre tarare furafuri mukammal saza, zeddúr zulum goijjé eddúror saza tarare dibolla buli tarar torfóttu aroz goijjé. Ere bútore Amerikar mazé asé de, de asé Rohingyar activist MP U Shwe Maung Farmer, Burma USDP r MP U Shwe Maung, baade de asé Shaukat Ali, baade de asé aró oinno oinno leader ókkol házir accíl. Ere bútore civil rights movement or U Thein Oo, endilla aró leader ókkol házir accíl. Toi onorare de asé Rohingya koume zanibolla, Rohingya koume buzí faribólla, Rohingya koumor advocacy group ókkole de asé zaga zaga keéngori advocacy gorér, yián onora zanibolla. Ar de asé Washington DC mazé ziba niki Nobel 2019 ot de asé United States Amerikar torfóttu de asé award goijjé, awarded goijjé de ziba niki Razia Sultana, iba de asé házir accíl. Hár koume de asé Rohingyar issue re tara highlight gorí dahár. 13 March goto hailla Malaysia mazé asé de ziba Sharifa Shakira ibare America State Department or torfóttu ibare de asé award diyé. Amerikar de asé State Department ottu award olla nomination goijjé de tolla ibare de asé Amerikar ambassador ziba Kuala Lumpur mazé asé Malaysiar, ibare de asé awarded goijjé. Ibare de asé ekkán certificate diyé, ziyán certificate, yián de asé donor certificate, certificate of donors, donor certificate hísafe ekkán certificate diyé. Toi iba de asé uggúa mani kamiyabi maiyafua hoiyóre de asé ibare de asé tara select goijjé en hoó. Iba mehennoti ar de asé kucíci kamiyabi Rohingyar de asé improvement olla bála baf óiya. Héçe bútore saat accíl de Rohingyar de asé Malaysiar de asé ziba niki human right organization or ziba niki activist ar de asé leadership de de Malaysiar mazé, ziba Mister Jafar Ahmad Abdul Ghani, iba de asé házir accíl. Íba dase, ére dase attendance hísabe dase accíl, ar íba cámil accíl. Toi bála adda dase, bura Malaysia Rohingya ókkolor uore dase, alhamdulillah dase, ham ókkol gorí za foribó, tarar zorurotor jiníc ore dase highlight gorí deháiye hoódde yíanore zana giyé hísabe onora mutu yíanore tuli diyé diba. Toi hás gorí dase bála active role kéladde, key role hísabe Rohingya refugee ókkolor, Rohingyar dase zulum háiya mozlum koumor dase hamore mumikká loi zadde, tarare añára dase fura Rohingyattu support goron sa, tarare dase support gorí yore mumikká dinottu dine tarare aró torki gorí fare de hamore Rohingyar héndilla gorí don sa, yían dase añío aroz gorír, onora beggúne dase motafek goríba buli acá gorír.